E fenomeno di hotelnan cu ta cobra huespednan den forma all-inclusive ta sigui den noticia, mientras cu un grupo ta na fabor pa no regula e mercado, otronan ta kere cu gobierno mester bin cu regulacion pa evita mas di tipo di hotelnan asina. Durante discusion ayera den mesa rondo, e taxista a sigura cu ta nota un diferencia den huespednan di hotelnan tradicional cu ta usa nan servicio mas cu esunnan di hotelnan all-inclusive. For di mundo di restaurant ta sinti mesun cos, mientras cu comercio ta adverti di efectonan negativo den caso cu sigui crece den all-inclusive. Otro partido, sin embargo, ta boga pa mas investigacion riba e tema. E no ta pa prohibi, pero e idea ta pa regula. Awor, con pa regula? Na ki porcentahe mi ta kere e merece un estudio. E merece un estudio basta bon riba dje y tambe un bon idea tambe pa gobierno trata di averigua cuanto placa ta perde di haya como entrada door di all inclusive. Ami mi no por menciona e cifra, pero mi ta imagina mi cu gobierno ta haya menos placa ora bo ta di all inclusive. Y poco dia hasta menciona un persona cu kisas no ta mal idea si nos cu kier cu pensamento cu ta permiti all inclusive apesar di un porcentahe mas abou, pero hasta por pensa e idea di bin cu un belasting especial pa all inclusive pa gobierno por haya back loke cu ta perdiendo. Anto, ta algo cu mester studia, dialoga, papia, den di palabra, y cu tur stakeholders, cu tur hende envolvi. Aplaudi, ami no ta un politico, mi no ta, esey, pero mi ta aplaudi Oduber si pa tuma un iniciativa pa yega na un regulacion riba esaki. Pasobra si bo no haci'e, kico ta efecto nan despues? Anto, esey ta e punto pa kico ami ta kinan. Pasobra loke bo tin caba, bo no por cambia mas. Ja? Anto awor ami tambe un stapje verder, loke cu otro hotel nan tin caba tambe, lag'e tambe, no bay regula esey. Dis no regula pa no tin pone un kind of whatever, cu no no permiti mas hotel turn into 100% all inclusive. Pasobra e yori si nos por bisa ayo, pasobra e tin un efecto riba tur hende. Ami ta pensa tambe cu manera a bisa. Mi hasi un bon estudio y papia cu tur hende, ne? Danki pa invita ami tambe por duna mi opinion ami, pa hende mira cu nos como taxista tambe nos ta biba den bibo kico ta pasando. Mas mi por comprende poco di na bisa o taxista nan no tin nada di bisa con porque me nos no tin nada di bisa ta nos ta nos ta solo cu ta trece na y biba na y nos conoce tur kico ta pasando aki na. Nos no tin cifra, ta berdad, pero nos ta mira e diferencia entre un all inclusive hotel y un hotel normal. Mesa rondo ta ripiti den fin di siman pa esnan cu ta interesa pa mira henter show di un ora largo. Ta evidente cu tin varios partido envolvi y ta scuchando tur opinion, pa asina comunidad por formalisa nan mesun opinion riba esaki.